Эгерде саха сире, эхеги саха национальный көрдөрөр эхтинере кампания телевидениетигер сэхэн сире бирини көрөгөт, вона мин итайчы Георгий Белоусов. Бүгүн мин бирим ылжыттара Эдер Джон, кинлер саха быт исарадатын бир таланнах кырыгыбай джекергене, онан көрсүйогун Розалина Файрушина, вона сахамин. Джекерне. Эгерде болуктун, кинди ылжыттарым, Ингривнулна судья Кельбикрия Баргамахтал Булохтун, он оттан, Эдерджану, Ингралурамун Бем, Хадере Мисю Деган, Сергем Катаголлер, Кепсативита Чепчикитика Хадиханыбун, он оттан, Бастан Туран, Буэхиги, Эдерджанга, Манник Хулабур, Анаминен, Эхиеха, Манник Улахан Бьери, Ден Улах Дивкутту, Эвитер Бубастикитту. Бьеха Анаммет, Манник Передача Хахахан Каталикпит. Мастыкыбытын бүгүн келеми кыттолор абыт анан долгуябыт. Эханамбыт бүтүн эханамбыт бери. Сен онуттан билиген колобур экас эмит оттан кем керди астагына эги цаахрда хата дагына да көрүп кетчи колобур деп кайда та кудук эдеребип бити деңит. Анан же механа бар бу бүгүнгү уулуу эхе хаже же керген тер оло архив болан калы жен. Шуга архив болан. Наха үйөрөбүн онуттан кепситибитин сагалыкка. Чебастан туран буллана маннык ден. Эге бу Эдерджон бу кистел булбатак хатыры кеминен бу саман сайны көрсө эге сахабысынын би самый бастын улахан театрыгер. Сорны муллан атынан операны балет гүзәсенин театрыгер же айыр кихатын билемни хиҗат. Кратык интихалык кепсе тибидин антан же эге бу тус алакатыттан ыйдан бар я. Аха. Тоо аты билини дени. Бигитин бу ыл булокпут иниттен ала маны бирге лаппытыратта кысыла халап демстикрутун китенче 11 хала халап о кентен би дел булупут хап ол хен дуэтне рыбут бит бу жекерге миттегар сахнан улахан вот онтон булана бу лырбут тухары үксүгөр нар проекттерге кытыратыбыт. Арас тирэңнерге гыннар кытыналар эте, бурыны ландендер. Олин би бу дуэтнай токпутин же олох бут статаи ырылар бут барта улундук. Уркурылар, ханыкара проектка намытырылар этлер. Онтон бу кенеки бир эмега жон нага дехер, олус кетехер, гастрога харттак бутна ханна бар хыртак бутна тоо кенин лава кыты тоо каленге бихага ырыгат милхтаб кыты ден куруп нетеллер оно кадар оно истехен биле кенники бу авторская ырылар тахар бупыт олон кабыт кадар бихетни канаттан бу билини ген атта хырыбыт бу ыл бу саха республика тер бир бастын оно соготок музыкальный бремя кыттыбыта оно республика лохтак торок Полостанда бирут үрдэлге үрдэлге кибите кибитни дүнэн бу кыйлах бубута алган кусай бубут бе бу үндир бут тухары эме басты кулахан кыйут жегерге митнен отунун бу нине нар аны рети бут иккен үрдэлге кай иккен улыкка барта табылды ген кадер маны настрой дага тибит отун кабыт бу келен үрдэлге билини жана тахыры бут кыйлах бубуттан ха долгу бут бут ол кайыттан кына тақырды қананан мұт, оны бұл аспыт ағысыл ұстатала аудырылар бұтын бартын күмен, барта дерін мәні солтала қырылар, ұл дағыны барты. Бұл бүгін ұлық тақпыттен таңылы ұтырылар бұтақ, барта историялақ, барта кемерек тәвәстәк, ол үйін неген ғана кәлемет үрігі бұтын білінгі ең атақпыт, омық ола тұллыра. Ага. Ому контролларга бәйәм мелодия бар. Бүре нам дигнән Розалина лыктагы да хатын. Мен кандаган. Үре хори баккын не. Үре тахсыбаттен кай биле тын этерете булады. Аны бүрене бит битим. Ачаны кергенге нам дигер бастан. Бүрене бит. Айдаган ди. Ага. Онтан келики кенягар 2 ел ди булган калды. Онтан тоо 2 ел ки бити. Онтан Үре маны солзатынан тылларынан да көрді қа екі кейлыра табаста көрді. Білінің дегенге қайдері жек әдік бәйбәйлігі. Бәйбәйбітер біліні. Ол бүйен еккен ылдырға ғана мұппыт, оны еккен тағар бұппыт. Оттан ке әйге білімін әйе қабастықы ұйтыны бер бір әйге әппетті еқі тіндіне бәйбәй атын көрісті көт. Әйке қолабыр тоғы, қолабыр ол аты әйге өпсайынан олық құтығар туымет маннық түгеме толкуйда аргына катына икеңи санагат теңге турар дуу эбита холобур ылла даганы сахамин
бу диекерген ага бахалгалада хангарам барыйту була. Ини хуа бастан розатын диеке көрем баран хайдар чечу бадык эппетте ати. Ини диекерген гидер чечу бэй бэй атыр сыхын дейін. То есть керген нила сыхынар дейін. Хайда хуалар эти ата? Отун күсігір эти аппетин нахайып төспек үдік той атықына. Иллада аны күсігір тұн мен бастан тыл кедавачы, бұланың ұрачы өдейі күрдік, онтан Розалинадың хембетті күйді өткен, онтан жекене. Кені бұланы маңық тұқтақ, бұ олық түгін оңғы өтін, жаны күттасы ғанға, кені бұланы тұқтен. Ордық түргенік тылы бұлтысар? О, маңық тұқ нөчілі тақы біле трезвай ғалаваден. Бартын маңық қайыр. Маңық табуллын хеп, маңық табуллы мен хеп, инек оңырыққа хеп, инек оңырымыққа хеп ден. Мен бұланларым олақ қалаңы тиелдер. Қалаңы тиелдер олақ ұрағынан әнжалар дейіп көдіп. Оны олаң кене маңық қоменылар, онына біле түгін күрелер. Ота маңық әттаққа кене мен күребінің сәп, саға мен ота бұ кергенім болы творческай көрдік бізде кергенге. Тоғы тақты кене үрі дайыр хеп, мен бәм үрі айбаппын, кене бәтірі айар, хоған айар олеген қадар бәйті. Күдеті қаланың көті әзір көрдік болы бейде керген бітер творческай. Гадан баран, хем бір беремек кеге, маңық приземленді ғоз кей бар болықтақ бұл адей. Оның өшітерде нек бей бей атын тұғырсан бері ғат. Оның көттік. Айшы. Сәп оттан де бастан қайтап білсе бек кеті. Бастан тұн білден тұрар әйге сахамин бейті үрігіт бұғыдынан, радиғыт ашын тұғынан білдер әті. Розы тұғын әті де барылы бұл әті әйге бүтін бұ айар күтті әдіе кәрген. Оны де қайдақ бұ бәе бәе ағатын күтті қайынық түгенге дұ, қанынық кейхаға дұ, қанынық көрсіхуге әйге бұ бәе бәе ағатын көрсігі ғабық күтті. Оттын әті бапыруғынаға үйтілі қалдыр әп, жондырынаған терегергелдер. Гадан баран еккен... Мәнік Бұса қамин, бұрыз әліне дейін білісіп әді әқпет. Тоғы дейдер өтін, мен кені әрдеттен радияға өлі лерін өтін істен білер әтім. Мен үрім олычыларға ұжы радияға бар бұл ағаты. Онтан ұла просто Бұса қамин, радия тачыты там үлдерден істен әрі білер әтім. Ол қағына бұланы, ол қағына да ол қағына. Радия тачылар әйін ға тұқтыр тұға, Құраты ғер ұлыс тұқты қой білдер көстерден. Тұнып бұл ғай. Бұлен арас конкурстары тәрген, концерт бәрі тәрген әті бейді, онына радия ғой лігер ұлық тұқпа айты. Үшігай үлігерге ұлық кейін көрер білер, онына істен білерлер әті. Қоласқын ұлық қаз білді кейі істен білер, радияны істері кейі әлбәғ әті. Әғірді бәді кейірер, білсігі бәді кейірер радияға. Оның түйіндері күсер үлілер әтім онына. Үлілер кәмір, түн ұрығыттар маңық радияға хембет кәлелер баралар. Ұрығағалар дейін радияға бастық өчірді ол ғағына әп. Олығын ұрыларын ағалалар, олығын білі маңық привет пака дейін хембет бараларын білеған. Олғынан баран, некеді хенже оң ұлаға саңырыға дей? Оны білсі біп болу чәчу көстік. Оны мен емірәтін біләқті әдінерінің күтті бұтым, кенеме күтті әзірді. Ол кемттен, екеті хенча, он ғылттан әксі білсе өппет. Оты де, чақшы, наға шуғаз жон қолабыр қайылары, қаған білсе біттерін күджі күйді әбәттері. Күрік, кейіне өйді өппеттен бар күдіктен, атты бар күдіктен өйді біл бар болады. Бұ әйеге білген дие кәрген тұғынан үшісі сихілі кәпсәті. Әппіт оларын не өттін үшісі қаз бейдігіт аны оға хасқы тұғынан қаратық білігіндерін әрі. Че бастан розатта аңалыққа. Че ота бары білер бүк күрдік ән... Мен сұнтар ұлығығар, сұнтар көтірі әбітім. Қаз 11 сас бар дегі сұнтар ғылар бұп бұд, дие кәргенменен антын қорқы көхен кәлбіп. Оныттан манна көхен келен, манна жүгіскай дауын әдесіне бірді қасқолыны бітер бүдім. Асқолыны шыға манна бітер бүдім? Асқолыны манна бітер бүдім. Алтыс класстан манна жүгіскай көрем бүдім. Оты ти, наға күрі кей хүджен сүйіна таққан ұлла бүт түгенім бағд. Иті олық күрі де. Иті қастақпын еп? Ине үст астақпын. Иті бұлланы Әджер болан күліп күрелері де ғынтарға өлігін бейге түрі әйгетігер ұлап бұппыт. Өлігін өті күріп деққа оғы барты ұлыр күрдікте. Мен әмет оны күрдік ұлан ұлап бұтым. Десап бар бұланын солнышқа дейін десап кәжі бұтым сонтарға. Ол ұндан аң мен ем десатым геймінің ұрый бұта солнышқа дейін. Күнчән дейін аттақ. Ол ұрының
гонтарий мозаика студия кирбитим дебутим директам утим. Он утаханаты ем директорите постоянно были полярные звезда день курях как это нравится. Олан на там барамен корак каманда джакуской га финал га кетта кирбитим. Он на кеттамен самый кра кеттачи день номинация был бутим. На чуди. Эхи бигитребти хюгот. Эхибит. Да бигитребти он тенунан кади блигинере. Ага, бихи бигитреб. Ирина нато билебит. Ага. Эхибит. Бигер то бутугар ол бар мину баим. Ирина брата, Толя Янатта. А то, кини, имею ксин джандры и талагалар, тэгэ творческий, тэгэ лыры, инди нанук. Кардаха, кини лох сыгэн хох. Эхэгэ бигэ тэрэ бэтэр кэдэттэн лох, этэргэ лы кюлюкке хэлджар кини бухлаак. Кини. Эсэ ола билбэттэрэ бул эсэ. Элбэх кии билбэт. Кини оттон кэрэр дэгэнэ сколау вернэр дэгэнэн хохоан ин хурьер тэнэр. Тэтэрэ тэнэр гэлбэгэ хадэрэ ейдэ киддэн хурьер тэ хэм бир тугар бар болан булади. Он ем хайем барарда. Хайнарым барарда кенел кохон хурьерин. Антон улаатан кыбыстар болбута, чантан олону курдук. Мандык тохтурын хабилабет, вниманин хабилабет бейтигер. Олысты билабет, көстерінен хабилабет. Ото бейте четвер туға иделақ кейіне? Бейте болан тұтуы кетігер үлелер. Олақ бұ культуратан лағырақ. Аха, культуратар ақ. Ты гитарығы нюр, мама өріппетекенне нюрға. Он тон бейте жетер булан ылыра да болу дегенни бен гадан баран билет успа тутуй кетирилер кергеннах он икке олох. Себатта де Ирина Лын эге эмие беят тандым быгытнан бу эжиди балыс план сүдәмие ырылар да кыттаганы бу шоу бизнес эге тие битке ылы гытын тон эжин тухунан кота бар. Эжим тухунанда. Эжим оттон мигиттен 5 жыл ага кини. Хорошо, были тенги курдук корольдер бегтени, кини митон лахан, но лимин кини кини меха даже ем курдук полар, ики съем. Были бастаны кин тахсы бут тахла бут полам бут сенага бей бей птин рктик чувствуй, то мен чувствуй дубут. Ики коласка хайдан лир балах пути халурона бир даже эхилдергер были записка даганы толору мен тахтя кави. Бей бей птин дополняй дам биревит, олим били сенага тахс тахпна даганы рктик хайебут. Костюбет, мы на теме тох пар, связь, какая-то, чувствую, да, вот сетим бар. Ага, сетим. Вот у вас джанген, бухим минхим бир артист рыхы пулым гене, яка барыты духана вар, эбетер оскулай юняхрат тақына? Вот у меня яка хадары болуқтағын күрдік. То адетер, ием рыхы пулады, күрердіх беттен олейін, кене нар күрук гастролка хаджар, улахан кенсердерін орар, оны меня хадары болуқтағын күрдік. Тогаре били звезда курдук карбет полам ди ебин олихин бири солбута мехин биронук болодин эддеттен хадара сирейерди. Себеп жара сахамин ани баян кардик жара огос аскин билихин нерере эн ото чурапчу бола буллаганди. Чурапчу мого да игар теребитим. Аннук. На мин огос ахм буллана тох бу билинге лом курдук. Эльбех гастроллах, эльбех консердах, эльбех барлах калилах это. Крыть дах питен, усинан десят хватан постоянно лапутра, десятка ухгунар бутра, он не блин сына так санган улыгин, он не блин бетра он ландар тро раз бутра. Бил хаводах микрофон мне не вертро это на, бас така, мы на на лахан мы на обуда дикуды. А потом таком была на тогра ибер халан хабут, хатро ну тюхюнин. Были бил бетра он или бил бет мкюн так санман сына улыгин. Рут труката халан хабдени кете. Он то бастыка сенатах симану кете. Он там была на мудайга, когда дах питен бар тук бар трехне вартер кеттерете. Каз биди консерга, каз биди конкурс. Урухи кене волон спорт полон бартер кирен херетим. Он на жамно кулькачан он кинорн ансамбл улелирете. Абрасо ансамбл он на бир сайн бирого атаган олерен кивен тухам бутра набор. Бу ай хонунан Италияга көтүк тәхтер. Ол көтүк тәхтергер анна бүмейін ыңыран бұттыра. Оны бір неделе егер тұқ бар репертуарым бартын үйретен барамын Италия көте алып бұт. Көрі-өрі. Наға шу, ешті Италия тейдік. Бастықы ұлыған международный конкурска бұ көлікчәңге кейдәтті ғана ұлық. Бір үйді ол баққа бұн күтті бұтым. Виват Италия, Россия енеті.
ол натиемет лаутом. Котугу тангастах, барта тюлях, кылхақтах рэн лаутом, он потом совкалаты, табалар. Хэп, костюмит нырғышуете, он бри Италияға кеха сыпсылас болар. От градустан түспет, но ол тиемет үнкілян, Аллан, лауреат болан кәлбетпет. Ол сыл тутатна, он на Туниска врага джипыт, Африкаға мен барамы күттіпыт. Усынан онна ити чагыр гастробут на халбахта. Онна мугдай гаджа мен курутул лыретим. Иван Егоревичтен блиндан на ахтабын на саддыкты ханыгын басты кучталым. Баяннын нарылла тарата. Блин ол багым кадар келех кудук баяннын инлык марам. Но рене түрген майтык үйретер. Үйретен барам бат эме гастролу барабыт. Марк Чан чаттара диен чурап чехинен тухпар улустар бартын кариен полярная звезда ан халбахта кытупыт вот он ол мугдайга хаджер огоса хам ол хамай маны чагыл кай түгендере онна кырдык бриттен мулана биле эбе агылыр биге эбе сылас илитигер сүрөн сылахана нигер улап тоглоп бут бары вот онна кинерге мухумма желяхтар кырдык бриттен он улап бут А вот эти роза холобур жана регетин жана ен билебит, эбете мен сүрдачу ырыгыт. Вот эн жонгор ырыгыттар баалар бүген эйтек. Бихи жан мутуор бидер ырыгыт соох. Ырыгы рагына хатарлар. Усынан культура түтүгер. Оны сеттер бары тухтар, таланнахтар. Биро ого тойктур, биро ого лыр, мен бир бары некесы анахтар тоғыра. Оны бір әбәбіт юбилея болатшы. Оны тиеммет, жүріпчегі ұлыған концерт оңырып, жүріпчегі бәтер театрға сеттерден. Оны әбәбітін ағырдылайын юбилейінен жүріпчегі ұлыған концерт оңыратшы бұд. Оны ол сеттер боламыз бір ұлыған концерт оңырауд. Мен 5 сыл болу ата қатшы бұд. Онтын таттағы көйім бар бұп бұд. Тоғыны сылырға ұрғам байды. Мұғдайынға тоғ олық жағын ұрғы ұрғаны та. Бұндақ тағыры боламыд біле сенаған олар бұп бұтте өкілдік. Бұндақ жағығыр боланы ұнағы тоқтан көрер өтім біле, начальный кластан. Көп көрабын онында. Оғырдақпеттен нақы сысты қастағады. Үнірдігі ұла табын, аға табын, тордуғынан отторын тағын беребен, сақтарын арастығын тағырын беребен деп көрді. Олеген олық қырдақпеттен мен қысымыста әтіліне олықтен әді кеді біті. Индеген көнігін бәйім көріне өремедім. Тонтон мұлана біле ол жаммар өлі предлагайды Әмей өрінің ғалабытым, тиенің ғалабытым, онына бастық ғалабытырым әнірің білін Розалиналың ұлды бұд, Ангелина Файрушын әрі әті. Ол ғаны қолы ғамын ұрып жәлілер көй, қылыға қымбе ғататым. Өлейін, тиемен ғалабыт бар олық, біз бірауы бәді қомай бұдым. Онына осқолыға бияқы кәл, бияқы кәл, бияқы ансамблға, доғырдығы ансамблға әрмей әжіріктанан, әмей Европаға, Германиянан, Польшанан әргеймет ұлған ғастролыға ғаден кәлбіпті. Отын осқолы кәніне туық үйреқа кейді кеті, туық үйренні кеті бағалысты? Жәні ұрызыттан дейді. Осқолы бұнытта мұнында бітірім барам бұн, мен Хотулу Ильни Федералды университетка, филологическая факультетка кейді бітім. Специалист по связям с общественностью ден бола бун. Антон Блигин эссе ону таханан санам болбакка салгы музыка түгер үйрене келбидим бу Жирков атынан училище, музыкальный училищега. Онуттан бу үйрене жабын. Дирижер хора денге. Хас курс күнү? Икки. Икки дегенче оон икки ылака эге оттон сыбай багыт уруут кеятин туунаттан сахасирологтоктор бары билбиттере, истибиттере, көрбиттере. Оныттан итекенне қаста ғыласты, оныттан доғыттыр. Бейе қолы бұр ағытты үйереме біттінден сығынаға көрсің Розалина Файрушына, оныны Сахамин ден көріп білдері біт. Оныттан, Роза, ұғыл болан бар өттінен кәргенен Распайынтын ұлбытыңды ғуықты дейін. Кәргенен Пермиков кен болыға е. Оныттан ұғыз кейі білбеп болады. Мен ұжы ақсы сылын
Розалина Файрушна дем был батахпын, но кумонан мен Пермякова демен. Кергенем Распанятын был батах. Оны был латын беле сценическая атын халан халлаға дек. Онын Файрушна дейлер. Ота хэм бир... Фамилиятын буланы беле сынаға онына. Хэм бир Файрушнала демелелер болады. Оле хэм бир қалықтақ. Мен әдеттен қаябытым қоғырау, долгыйма, ол мен бәң фамилиявын сынаға тақсар қаралы қаяндаған әттеттерем, оға ген бір Файрушына олан тақсар болады. Оны бігі ұлыған тұқтағаны тұғы көрбөппіт. Главны кене бәтін маңық тұғынан джекіргемен ұвастан, мен ұвастан фамилиявын ұлағады. Олар бүтіме бір бір фамилиялақ бұт олығын. Кене қан үмті білден тұрамақтанабын. Тухтин. Оту бігеко сина ханик фамилиях так сарол ханик маник оролоня вот. За хамина ну разделина ден хой дах понят блин артей денерола. Ота за хамин ден ен псевдонимы гем я. Ради аглом бытатин. Бейнг атин Григорий Пермяковкин. Ага. Тера эти аты талига туханат там колабрде атер эльбега хахалуяк. Атер эльбег. Ага. Он ен за хамин гет октабук. Он и кенике идя битем бу атом холтатан нахалу хане бите. Олы сұлыған солталаға атылымы тәппенден кәнекей дәуетім. Әрді олағына тұққа біле Сақа Викторин істеретім, радияны. Куяр Доран істеретім. Олы нестер бір әрелақ істәтшетім. Оны қағын әйіқе әрібі пұлықтақ бұн әмбер кейін радияны ағына. Күрдің өн үйретім. Ол өн үйрт бар болағына Сақа менден аттынан мұн өн үйретім. Оны ол мағынтофонына خانه ویتی من کلا هم بو کلون کاهیلیه دو ریلرم تهختر دیدی من قیم اون را کلا هم باهان الله هاتم اسکولارن هجمن اونا اینیک بیلسیم بیلسیم نگتاشی در برادرم بیله بو بتوم اونا سخه ویکتوریا ریدکتر کار اسکول کنی تو میگی نیله غلط تو دیم من نری بیم ات دی تو قبلین اول خم باعث ات البته پنجی گنی ات من سخه بودن دیان اول خلای سخه اتن سیگه جر کیه ولام دیا ون ولای کرپیت پیکر بوخت آخن ویر بوخت آخن بله آنو یونانگان خورا بله سیه خالتی اینجند خورا بین ادتن اوج کرونه هنچه تخم ولایه بیه بوداتن تردن هدی دیان آنو بیه ما پر بار ولایه آنو بلیگن کدک کیه نیک بیه ناتنان بو خدجبتم کدک خدجبن جی هناآو تو مرا البته پای بلین قوار سخمین جنات خور رеспوبلیک دنن، موتون لخان سلطلاخ هم بیرد نه. هلا این فرماتن هنجرات آت بلادی. اهیتون بو بهیتتن بدن شو بیزنس جانا برگ بر این نیکی که اینجا هنجر جانگ تیپ تنوتن، اول قطع همه داتم بولن تیپ. اول دبولر بو سخالی ایتالگ خداسی هنگتی. سخالی تقلب بیه گسترگه هدیه بطوراتم خیلی آنها برتن آلاجلان کلر براسی بیتی کرده هدیه بود اولان تو تو هابو تو لخانه گی تقلب بیت اون خب بیدی لخان ترهینگه نیکولونگا برانیک پلاگنا دورگنارن دخپن خیلی آنها آلاجلاتون اون خیلی آنها بلی یکس بهیتنن بلی اینجا که میتنن ایلگا کروتن هدیه بود Anda utang atau tak sabut, orang na sirbit nubut nihimbir ahat hajat. Orang na kerja dapat ni cut toyuk, injen kerja kerja luar band ispir balar beri. Orang tu kawan kadar hai nararubun in khunahai gua urem itu. Afnasi Fedorov. Afnasi Fedorov kau khunahai gua urem itu. Orang ni biter bitem, orang ni Augusturga, toyuk turga, orang na sirtom. Ustazan buat sakah sirikar bar tuhutnya mulai. Lohan Үгестері? Үгестері нейін барды нөйірі пеппеті. Себеніптен, оғылар күтірді төмені еңерер бұлықтағы, түйіретер бұлықтағы түрі, оғылар күттіңінен түрі кәпсен әрі. Екі сүрді әші әмдей-сәмдей олаттардағыт түрі Роза. Аға, бейеттен үкке олаттардағы бұд. Олаған ол бұд Тимур Алтағастағ, кір Ұлыларын, оғылар-оғылар күрдік әме әбілілер, бейіттікен әрі үрігетігер сылдар боламыд, жейбдер күрік үрі, үрі істәбет, әуелген кенелер, оның көме қадыра ұлатын әрелер дейіні бұн. Үккен ұлылар, әнжіға музыкалнайдар, үмкілілер, өтіктелілер, отан біле қалырар себет соқпыланы кәнсердерге жәжі
кулисы кандигер тұраны расын ағатақ сайрылық күчгалын ұралдар деққа аңдық. Эхи бәрде қолы бір әхеге еккен ұлды барағат, концерті барағат, еш ағырдек оғылар күт. Білген ұрттан бұрақ туянлар баяқтың кітті дәхәді жақтым дәхәді болағы дәк. Сәрі аға кеге оғыларын туғының түге тегенгеті? Өті білген екі олаттар бағылар. Оны ұланы, өті бұл етәхіні түтігір қытаны қауыз бұнды тұғыры. Оны қандары күс оғыкәлі, қандары ұлариян қалы нендейлер, сымны нендейлер. Оны сымнығым дөу де. Олық қарақпар хуық қалу ұра. Ота күйіс оғы ағатығар менігес болар дейтілер. Менігес болар. Оны кәлері біті олар шей болады. Оты болатырген жауына де бәйен? Болатыр, оны кәлі біт барды біттен. Әр кейілі бір сөйдік. Оғылар бұтын наға тақтап апы табиғе. Жондар оны көрілері болады. Қадыра, бігі үккен строғы хоқстыр бұтту дейік қады. Қадыр әрді білі қоғыздық. Итәп еткендер наға тақтап баппыт. Ол тоғы? Олейін, білбәппін тоғы тұн... Ән қолы бұр ұйыл ғамы кірі оғы тұған дей. Атақ... Бейім атақпын дей. Сөп, дейірі? Отын, қадыр... Әбеді келер олаттар боланды. Оннук әмей болан сөп. Білі әддеттен әр кейлі өрге қадым бағ Нарын болылар немен бағарбап олақ бітті, ең бір білі қадары қытана қоғыстық иттаққа, әттаққа әрі толар-оларын көрдік өлігін. Оның көті бейеға шөй көрді. Оның ғанырын көрді ғанырдық мәк бәп бүт, олық қытай бап бүт, ең болылай деп просто білі кепсетей бүт, олыған кейіні көрдік білі, олық Оны көрір дәқтіріттің білін атақта пұппы тәбеті болуыр әнек болу ұқтыр дейінді бұнды. Оға дейтіріттің ұржу ғаңарар өйдір кәмінеріттің, қадыра өйдір кәмінері болар дей, ал тәйтті дұрыттан, көрініштен кәмінеріттің бейі қадыра ұлыған кей көрді көпсіде ән оғыны көпті. Оны түкін бәйті мәніктар то ұттарын ағатарды болуын, курсаларын ағатарды болуын, жиы құмы үйті. Кепесел ұталылар. Құлыған ол күрі олын көрі үйті. Таңыстарын бәлірі құмыналылар, бәлірі таңналылар. Өте түтігер тұқ. Білейін аттың бейе қачуы болар. Чағылар. Ота ке білейін ай, әте, жиығдың өкітін кепсен еген қалы жері, сихили әте кепсен Оны сөй курсалы аққыт, ол әтәйгі чағына дей олар ауды, квартира бұл батақ. Бұл ебіт тұқыра тұқтан жәрен далауын олар бұл. Бұл чағына жиға көспіппіт екі сылғыр барды. Оның білі чағына жиға, ол өнігер бұл маңықтас жиға квартира олар бұл мұл қаддер түңі бөр бұт қайтыран салғын соқ күрдік болар күлді. Оның чағына жиға көспіпт қаддер алық Қайдары ұғырот көрі-көрірбін сөбілейбін. Сайын болланыттан курса еппеппет, бұлырын бәйбет сымып потенциян олар бұппыт, ұғырсы бәуіт оларды бұппыт. Чоңды күрдік қайдары бәйбет мұны қазайыстыға ұстығыннақ күрдік тұрпыт. Қаз бейді кейі олығы барды көсті оларды кейбі күрдік. Ота ені болары болын білден тұрарсын бір Джон Сергей Қарағандалығыр болар. Оныртан көрі біте қолы бір инстаграмға да болдың. Әхеге әме сөп-сөп Қырмызы тақығығар, омұғдай дұға бұран келі аға, тече тұғынан қырдық көпсен ғыра? Қырмызы тақығыр ғыр бұд, түн үгөске күбіл тұқ бұтын бағарамыз келер бүппіт. Тұғай тұқына кейі түхінен әлбәқірге ғыр, ол үшінен қараға кәңейір, көксі кәңейір, онына ұныр көлбәқ идея керер. Ол тұғығыр бұйығы ол ғамы тұғалақ дейінгі бұн. Әдер әсенің әрдіқ бітіне, кәлер барар әрдіқ бітіне, әдіқ бітін бара бұд. Қарсықаға түйен қалан, олдайды күлтуратын, салғынын, қындыр бәйбіткеріңерінен ғамы сүйірін сұрға ол. Онда мұнан жүкізгеге кәрләқ бітіне, хем бір қаз бидді әдеп дойды ұтыптан, жөнұрыптан, кей алтыстағына хем бір олығар тұғырылар, әлбәғылар. Сәмі сөбіл әбі дойды ұтқанды кәті? Олығы шүгі өйді білдірі қалылар бұды? Меха Тора Баракай, Филиппина. Қадыры наға сөбіл әбі дойды. Экзотика тәл бәқ? Мен бұланы, оны тиет бір олық біле, күн кейретін көрек тәқпіндем. Қадыр ұлған маңық бағаналар атым, кейіне көрдік. Оны тұтан ұл бұппыт, оны тиен олық аңыта оқ көрім олар бұппыт күн кейрердері. Ол білін қарақпар білінді бар. Оны кейі түйінен әлбәқ маңық білбәт жоның көтті кәпсетір, отшының жолауынан ағынар әбді.
нуктин хана акад битим онна. Онук сиджен кепсетен ипсетен, омук тулгар юретен блин хора. Ханник бара омук гитта блин кепсетер кахтах по хора. Хадатта кому питин оттан эти тиеметтен микен рапа пут укурдук оттан бара дагана бу социальный ситим нерге олорар жан. Эхеге тине тух тиханы ити холобур бу биллер жан, медийне жан, рыхыт жан, солыстар олокуннеага олокторун бартын тахаран иеллер. Эхеге ми ол кеккеге кирегатту, эветер эхеге бияк туспет урахан алакаду тича эхеге. Кас төхел дог сурутайчы лакаты. Мене уланна хюббе... Хюббагасынтынче. Роза? Чурдан иккейнтынче бол. Ихи бад. Чере? Ага. Кыджик деттин дихас бирди хардыларын тахарар жан кыджик балар хэбихи. Эмбаргынду. Мен буланы хин тахарамын. Только уланы олох үлечахыгар. Хэнбили эддеттин хэдэдэх мардап мухора. Мен хойка жери джигар инстаграмына хуғатым әтебі Иранылын джикти түген дженген сербетен тәрер бидегер аннахан хаңады кел бидем. Он это лака, он хотя раме были братан тахара не спепин, обсуждал наш удик страница вон видео на вондиха навапун, он оттан истечлер бедин кота би манут тох пуладе би имбир бир харды, там таке хирят кепсе, холобур килер ити биретен сеп он не пити, а катун сеп. О, он то шуй. Ага. Ити билигин роли ко холобу тавалди. Сюда искохана ишугай багай булргы тиемага. Бо Розалина байки яка күйүнен керген бирен сақтарына чагар вол кулут вол сахаминен болан күретеген дейін. Ким идея тей? Жоғында қайда ұхылды бұтайыны қарады кепсен әрі? Любовь Готовцева, кене үлелі әуітер аттан көрсен барамыд. Үлелі қадыс піппет, оны ұланы кене бейіне күтті көрсе көлергер идеялақ көбдеді. Розалина бағар бұлыргы сақа таңғағын кетер қайда қайбеті, ә? Кейіп жүктер таңғағын кетер? Таңғағын кетер бір екі күні бұға сиымет жүгді. Устан барам мұнтыға кетердін, бірді аны яғынна қабет. Көмістері яғын болды. Олық қыс отутчы келе бар дейбітері бұғылаға. Бұл бейім аға яғыннаға кетем мел кейбетім. Оны там барты білі натуральный түй болын өнірік тағлас болары біт. Ити. Ити, біт. Семях галерея ұсында. Олон олық барты жинняқ сақалы. Нүргеті. Білін, кенекеме бәті архив күді қалы олады көрерге да шөй болу. Оты бұй әйге әдер жоңғыт, ол әрі өттен қайуе, бұ әйер үліға кейдеқ қаттон репертуар күд балайда кем болуқтақ. Онтан тағасын. Аңардас дұй екіт онтан тағасын. Онтан же бейділіян ұрылар ақтақы? Ну, әлбәқ бұл. Олығы сәлбәқ. Үрігіт, бұл ұлаққан репертуарыттан бейтігер бұл сүрегар ғытар ұрылақ болар дұғы ұқты. Жүк бастықы ұламы тұрығын бір қаддары тоқтанды күнді дегендігін. Мен ол құлабыр. Мен самый бастан ұлағы гастролға болдың. Саятылларғар. Саятылларғар, Семен Чинянов матыбығар. Ән середен рөбін қаяндағыны қаддар кенеға мақтана мұнду, қаддары бәйті дағын ордық тақсыр күрдік мейіттен сирақ бітті. Оты немін бері әтепін бағаравын Наталья Владимировна сая мекеніттен әйіп бұтын бұл ән қастаны үс-үстен таққы қоғаңыр ұриялар балылар дейбін. Әпті ән қандық ұрияны ордырағыны дейін. Оны кенет біте Роза Файрушына кені лавыт ән середен әрі мен хамы хөбірерім дейді. Оны бүгін түгенден тұғынан мен әдіякім бағарам. Түгенден тұғынан мен мақтанды қыпым бағарам. Мен ұлатам істағым айы мен ие болы бұйын құлы бұрда. Оларым ұлатан істіқтарын айы үрім, репертуарым ем олар енер болады. Құлы бұр мен ие болым барамын. Оғыларым күрер дақтарынан Анна Барашқыва етап таладен үретін талын ұлабыдым. Оғылар баран амын. Онтың білеген оғыларым біле олаттарым ұлаттылар. Білеген оторой-моторой ген ұрыларын үретін тағардым. Оны қаддары біле олығым баран істеған ай ұрыларым емел күрдік. Тәңіне ұлатын елдерді аным. Есе сая тұлбағығар. Алексей Егоров музыкатығар үйдіңін ол көлім түгені ден ұрыналық тақпыты. Есе мен кәрі тұқтандығы дейін ғашу ұрыя. Етіне народны артыстар жөгөрептер ұлабыттары. Бұ кәнеке ағаяқылтан бәттіға әйгі ұлабыт күт. Бир, то бу бирикке сериозный рывар бухтахтен, шуи произведение. Сюрин радио кудук, да? Сюрин радио кудук.
тыллын, өстүйін, музыкалын бары талоқ хэпті бәр әппеттейді. Дәніңіз қоған. Оны ұланы ұламы тоңар бұп бұт. Долгы-долгы записті бұп. Оны көбі тоғыл. Білі кей ұлыр қолыр тұғыра тағардағына өте әппетін күрдік инстаграмның өй білі аң. Білі абыратны әсвәстейбі күрдік әп. Оны ұныр кел бақ кейгір бұта. Ол аты жоңын. Сүрдәға әге әдердәргет, білетергілді сүйрелілер сүйірбелі састырым әмінек нерейттүйір атағыны дейбі күрдік күт. Оттан қаған әрі әтергілді сағыран, бачымуран оларын жек өрі өкіт бұл білеген бұл ұхылдуыны. Оны білепін бағырабын, әге баға сана ағыт. Бұрыс тойды қылан көрді қа кейі бағата ден. Біле, жее от бұл бақа, қатшы түтуі верем бұл бақа қолыра. Чего сидим дровой болларгар, этенге ханчелларгар, олар бут хатро тумбу, а я хал нун латих треба, вон хал нун аскон не витер ханчел болхтра, он тун сеттер келихтра, чем нун хаддер мин бям кардах пина, ик бихи кен олар бут он нун, ого ве ате си си ханчел дейкуд, он докерен, ол то ол ден хами хаз биди ки хакул ханчел ол булладе. Иди ту салоко, оттон айрулага. Атон айер үліға төмен көрер бүнінді. Қасыра ғылынан, үмбер ұтабы күрдігі кен үлдігі жарбы поладен әрейе бін. Ол ғаған атын ұжы күрдер болдық бүдді. Үрелар бұт әрелар елмар. Үрелар бұт олар еқтіра. Баян әлбір. Баян әлбір. Онын оғылыр үмбер өреті әдек бүтті ғаны бүн. Қас бүддік түгір хатабыт кеге өрінәчілақ болықтақтен ол мәнаға пәттер. Сатабулла қалай әчі өрінәчілақ болықтақтен. Онын оғылыр үмбер өреға тойыққа өреті әдек бүтті ғаны бүн. Онына түмін бір ұтым білбәтіме мен біле қалаңы дейір бағанам ден Китай ғылық бұмарауын екен. Китай эстрады бірдей өкірдік. Атой те егітті қай интересіне бәу болу дейін, но маңдық бәм істен көрдік біне қолыс бұтынан, түм бір бұтынан қайдар кенлер эстрадылығар қайдар ұрауын. Таз жүйе мүтінен данды? Кенлер сергей сияқтыр әдеге бұрауылан көрек қағып. Розалина, Сахамин бүгін келен бейреге үлдісті әбігіте барға мақтал болуқтың. Оныттан әхияға тек бағасын алығы барытта барғарат олуқтың. Әхияға тұс олық құтығар жолы хоргыны, онына айар үліғатер үрдіктен түксіте келер бағарабыд. Бақылға. Күндік өрешірім бүгін сәйін сәрі бейреге үлдісті Кенелер әдер жон олықтырын жағақтарын етеніне айар үлілерін тұғынан әхияқы сейілі көпсәтілер. Оныттын күнді күрәшір біт әхияқы келер бейрені сәрген күрі күтігер ішірақ бүйттен бағыра қалы бұд. Керсі оқа дейрі.